Yma yng Nghaer Cymru, da ni'n cyflogi rhwng dwy safle tua 15 ohona ni mewn cyfanswm, rhyw 4 ar yr ochr weinyddol a gweddill ar yr ochr trwsio a cynnal a chadw. A'n pwrpas ni yn y pen draw ydy prynu a gwerthu ceir. A da ni wedi bod yn gwneud hyn ers 5 mlynedd ar 20. Wan, da ni'n gwerthu ac yn rhwydweithio trwy Gwynedd i gyd. Yn aml iawn, da ni'n gwerthu lawr i Gaerdydd ac i ddinasoedd eraill yng Nghymru. Da ni'n gwerthu cyfanswm o dros 1000 o geir y flwyddyn. A mae'r rheini'n geir eitha drydd. Mae gynna ni drosiant ariannol blynyddol o rwla falle tua 8 miliwn o bunna. Da ni yn credu bod y Gymraeg yn allweddol yn y busnes ni. Mae'n ochr weinyddol ni gyd yn hollol Gymreig, mae'n staff ni gyd yn hollol Gymreig. Nw'n cyflogi neb ond i bai fod o yn alluog i gyfathrebu yn syml trwy gyfrwng Gymraeg. Ac oherwydd hynny mae wedi bod yn fantais enfawr. Os oes rhywun yn gofyn i ni, neu gofyn i fi, a os gyda i swydd iddyn nhw, maen nhw'n gwybod nhw nhw heb a gofyn ond i bai bod nhw'n abal i wneud y swydd yna trwy gyfrwng Gymraeg. Da ni ddim yn golygu bod rhaid yn nhw siarad Cymraeg perffaith a grymus. Yn aml iawn mae'r bechgyn yn sgwennu pethau yn Saesneg ar y llyfr gwaith ac ar y llyfr nodiadau, hyd yn oed yn gwneud biliau trwy gyfrwng y Saesneg ambell i dro. Ond mewn gwirionedd, da ni yn trio gwneud siŵr bod ni yn defnyddio'r Gymraeg ar bob agwedd o'n gwaith ni. Mi mae yna deimlad yng Nghymru, neu yn y Gymru Gymraeg illa, nad edrwch chi ddim rhedeg busnes trwy gyfrwng Gymraeg. Ond da ni wedi profi yn hollol i'r gwrthwyneb. So ni byth di cyrraedd lle da ni heddiw yma. Ond i bai am hyn, da ni'n cadw stoc o dros 1 filiwn o bunna o geir. So ni byth di gallu adeiladu'r cyfalaf yna dros y gyfnod amser da ni wedi gwneud a gwneud hynny'n raddol heb fynd i fynd thyca a raddfa helaeth. Da ni wedi gwneud hyn yn raddol a casglu digon arian i allu adeiladu stoc i fyny. Ond da ni hefyd yn trio gwneud i bobl ifanc sylweddoli bod posib iddyn nhw fynd ar cam nesaf ymlaen. Mae bobl ifanc ella yng Nghymru'n meddwl, mae iaith busnes ydy'r Saesneg felly. Wel, da ni wedi gwrthbrofi hynny, does am 2 waith am y peth. Rhai o'r tasga da ni'n defnyddio'r Gymraeg, wel y gwir amdani ydy, da ni ddim yn meddwl lot am y tasga, mae'n jyst yn digwydd. Mae'n digwydd yn hollol naturiol, hynny oherwydd wrth gwrs da ni yn byw yng nghanol y fro Gymraeg, ond mae wedi bod yn breuddwydd gyda i erioed, so ni wedi licio gallu symud i'r rwla fath o Caerdydd a trio gwthio'r Gymraeg a defnyddioldeb y Gymraeg mewn dinas felly. Dwi wedi mynd yn rhy hen bellach i wneud hynny, os o'n i wrth y modd os oes rhywun yng Nghymru'n gallu gweld reit mae yna potensial i werthu y ceir trwy gyfrwng Gymraeg mewn trefi a mewn dinas fath y Caerdydd, a tysa rhywun yn gallu gwneud hynny, nid yn unig mae'n mynd i allu gwneud cenioch neddwy a gwneud elw eitha helaeth, ond mae hefyd yn mynd i allu rhoi y Gymraeg ar y map yn y dre yn yr ddinas honno. Felly, o safbwynt cadw a cynnal yr iaith, da ni'n cyflawni rôl arbennig o bwysig, a hefyd, wrth gwrs, da ni'n elwan ariannol o allu gwneud hynny. Mae o'n hanfodol bwysig i ni bod ni yn gallu siarad yn rhwydd a rhugl hefo cwsmar trwy gyfrwng yr iaith mae'r cwsmar yna isio siarad hefo fo. Yn yr ardaloedd Cymraeg mae hyn yn naturiol yn bwysig o safbwynt prynu a gwerthu, a da ni'n gwybod bod ni'n elwa o'r ffaith bod bobl yn teimlo'n hapus i fod yn prynu gyda ni yn gallu siarad hefo nhw yn yr iaith maen nhw wirioneddol isio gyfathrebu yn hi. A wedyn os oes gynnyn nhw gwyn, ac wrth gwrs mae gen bobl gwynion yn enwedig ar ôl rhoi ella 10-12 am gar a bod rhywbeth yn dod le, maen nhw'n gallu siarad efo ni'n gynnas, gobeithio bod ni'n gallu siarad yn ôl yn gynnas efo nhw. Da ni'r un mor effeithiol dwi'n gobeithio yn y Saesneg, a felly da ni'n gallu delio'n hollol ddwyieithog mewn awyrgylch hollol ddwyieithog. A mae'r defnyddio'r iaith Gymraeg yn hanfodol bwysig i'n llwyddiant ni ac yn rhan allweddol o'n hanes ni ac o'n dyfodol ni gobeithio.